Khaile, tunin jong MIL a Thadou Kuki subject la ho a dinga phachom ding paocham tu hilchetna khat ana nei hiutin, tu chunga sompi ding ho ahin, chule som hin sim ding, hin pe ding, most important dom, ahilouleh most common dom ho kahin lhengdoh in, hichu 34 ahin, pairs a hichu hin sim ing kating, hichu hilchet ngaichat ho chu neokhat khat explanation hilchetna kahin bolbe ding. Akhatna, mi atoh in ahingin, ganchan achot le aneh akop e. Hichu ipi tin ham? Mihem in na atong in hichun neh le chah, sil le chen akisem e. Gancha hin achot le aneh akop in ahi. Hichu mi khat in midang khat aseiset le abel athu ho tobang kiseina ahi. Me khat atui poi tia kiseise a ahivanga tampi kinedoh ji, hitobang ho kiseina ahi. Koiham khat chu, iloipa ham khat chu seise jing kei, avanga aman sum achoi jeh chu, ama chu kibel jing kei ti ho tobang na. Selin, ahilouleh gan in achot le aneh athu kiti chu chu. Anina, hauin be angaijin, vaijin neh angai e ti hi. Mi haosa chun akibelap pi angaichat hi. Mi haosa chun ipi kibol le, ipi kibol be le sum le pai kinei be ding ham ti ahi. Mi vaicha vang chun abol jouse chu nehmatna ding bou ahije. Aphachom ding dang chu bol jou talou tina chu na. Aman abol pou chu neh dinga bou chu kisalel jeng tina chu. Ahivang mi haosa chun abol ho chu akibelap ding, akibelap ding, aphachom ding, ahilouleh akalbe na ngan ahi tina chu. Athumna, ama le ama kichang chihsah le sakhi ngel penga ima abeh poi. Hilchetna, sakhi ngel penga khu aphe beh lou hel ahi. Hijeh a chu mi khat tou akichihsah le ahom keu bou nahi e tina a hichu kiseikhum ji ahi. Aumdan chu, tun level a sei dingin, mi khat chu, hat kei khalah kei ho chu, ama koma seinom hijongle kisei chu ana. Kihoisah hi o, kinelsah hi o, sakhi ngel penga imacha beh poi tia kilenna hi chu. Na, kiengkapna ho toh ha, kimang hi. Alina, nomin da lam ahepoi, van kel lam ahepoi. Nomin ti chu mi nopsa, ahilouleh mi nop asah pen in, da lam ti chu, ahahsa ho, agenthei ho ding khankho ahepoi, van kel lam ahepoi ti chu, mi chu oiva tenga le, agilkel ding ho ding agel poi tina chu. Ti chu, mi nomsa in, mi lengvai ho khankho chule, khoto ding dan, nahsah in anei pouve tina ahi. Chubangma chun, mi khat chu ama avahset man in, agilkel ho lunggel le khoto ding dan, anahsah poi tina ahi. Angana, miching in achih man ane jou pon, angol in angol man achoi jou poi. Miching in achih man ane jou lou chu. Tun Google company te ho veu te na. India dinga Ambani te ho na. Hiai, Jio SIM card in siboi, pi ho, i het u chu na, chih man ni chu choi. Ane jou lou diu ta chu mo hi. Chuchu toh opposite na chu, ipi sam tile, angol chun angol man achoi jou poi. I ngol jeh chu, ipi ham i seikhel jeh chu, hoilam khat na min eileusah ji ti tobang na. Chu chu kiseina chu. Ahilouleh, i ngol jeh chu hoilam khat na mol kihol doh ti tobang na. Agupna. Sakhi pi san le anou jong asan e. Chuchu English a like father, like son kiti thona ma kibang chu. Chu ipi ti ham tile, mi chu, chen sim masa ding kati. Mi khat chu aphat le achate jong pha ding, aset le achate jong se ding tina ahi. Alhangpi a hi ahoilou lama kimang ahi. Mi khat chu aset teng le, anu le apa jong mi pha hideh poi tina a kimang ahi. Ti chu. Se alhangpin, no level in sei taute. Gollhang chapang khat chu ju don in kingolsah tai. Min a family history khol in tin. A family history a pat na chu, apa ham khat jong chu hita chu na nat kha hile. Sakhi si, api san le, anou jong san e kiti um. Apa jong ipi chu man ahi ham. Ti na, iti ho kimang ahi. Tun asagina, buchun polou aneh in ahat e. Ti. Eiho langa chun, buchun polouvin, buchun lhap ding angah le le jong, akiti ahi na. Hiche hi mihem in eima neilou, eima neilou mi nei chacha kingaisang ho aseina ahi. Nangin naneilou, min anei, nangaisang, nadeichat, na, nangma chu ija nagel lou. Buchun jong chu ama a hilou jeh a chu tui amoh sahsah a, aneh le tampi aneh doh lou ahi. Kina gucha del louvin ajam e. Gucha chu ama le ama kimi jong mat ji a, del louva jam ji ahi. Chule min ngohna bol hih lai jongle ama le aman, kei nei ngoh u ham, ti ho asei masat jiu ahi. Chapang ho lah a veiche kihol ho jong khu ahi. Chapang jong khu, chapang lah khu veiche chu ahol ahol na chu ana. Vei jong kiche khom tile, kei kai lou pu chu, hin ti masa khu lang pia khu mo khu hi jiu hi. Chi tong chu che. Akona, gal a hanga gal a thin, tuija hanga tuija athi e. Hilchetna, mihem chu ama ama tohna lama chu them ahi. Hitia chu ama ama natohna lama kona thina to tengle hiche paochamtuh chu kisei ji ahi. Tun sepai pang chu gal um le sepai gal a thi, meithal a thi chu na. Ti chu ama natohna lam chu. Meithal na. Tun mi khat chu electricity a natong e ti tau. Ama electric sem ti chu. Ale electric semna chu, vangsetna, thina manna toh le, na, ti chu. Chu tong ti kisei nai. Mi chu atoh tohna a chu, line a chu, thi ding mong ahi ti jong khat jong ahi na. Igol paipi a het le, ei paipi a jong akiheng e. Hiche thilpha ibol le, thilpha akichang e tina ahi. Eiyin thilpha bol masat ding tina jong ahi. Nangin nahet masat ngai chu. Na, akiheng, nangin nahet ding chu kisei masa chu, ti chu e. Tunia thilpha nabol chu, nikhat le, nangaichat pet le, naginchat louva kona, namu tei ding ahi tina ahi. For example, kei, kahsat nia nangin sang 10 ning kithopi. Nang a sat nia chu ken kan kithopi thi, ni talou chu. Kei jong kahsat lai vanga chu, ken kan kithopi tho lou vanga chu. Hoilam khat a chu naginchat lou from other person na hung di chu. Chu chu kisei na chu. 11na, chapang le uicha a in a aha kat e. Hilchetna simin kati le, chapang le uicha khu ama in a ahangsan in angam in ahi. Chubanga chu koiham khat vanga nakisei phat ahilou le, nakihatsah le, hitia chu kisei ji ahi. Ineo laiya chu, ikikoppi lah chu, mi khat chu alen pen pa chu ahatna um a chun, ama sei sei chu kisei in tin mi, aman chupa khun phin bol kiphin jeng na. Chu chu. 12na. Ideite abom jong akingailu e ti. Hilchetna. Ideinu, ideipa, ahilou le, idongmanu, idongmapa, ti taute. Ahilou le, ingaisang mi khat chu. Ingaisang mi khat chu. Ahoimona, alhinlelna, kimu ji lou ahi. Hitia chu amaho nei le nga, ahilou gou jouse jong chu, kimo ngaisang jeng chu kiseina ahi. Ti. Ngaisang jong hi jat khat ahin, tun for example, film actors ho, ingaisang jong khu, ipi ti kivon jong le, hoi kimo sah sah ahin na. Chutobang jong chu kiseina ahi. Jat, you are at this stage na, this stage of life. Jat chu, kom kate na chu nache uva le, ale in vel la, leitu la, thang deh duh jong le, kho kisa lou ti tong khat aume na. 13na. Mihem in akamsung achilo in, san akhonung achilo e, ti. Eiho langa hin ipi ti hung kisei em tile, mi akam in achi in, sa akhonung in achi e kiti e. Kibang thim mama chu hi. Chu ipi sei ham tile, mihem chu athusei a kona amona kiholdoh ji ahi. Chutobanga chu sa jong akhonung ti chu akengphang nung khu, achotphana nung khu, kijui a, kikap ahilou kithat ji ahi. Hijeh a chu thusei lasah ding changin kiti ji ahi. Hoilam khat a chu nathusei chu mi jada ding khat nasei doh kha le, chu nathusei chu naholdoh ding. Hiche a kona chu nang, mo nachan ding. Ahilou nachung thu kisei ding chu. Ikam sunga pat a na, ikam a pat a thusei a kona tina ahi. Dan 14na. Mihem in atam ahatpin, nga in atam athipi e. Hilchetna. Mihemte hi atam le khat vangin khat ahing jouvin ahi. Ngate vang chu atamnau muna len kisep khum jiu ahi. That means athi diu ta chu na. Atamna mun uva chu len kisep khum ji chu athi diu ta chu. Hijeh a chu ngate akhuti vangin mihemte chu itam u le akihat in akimachal thei e tina ahi. Mihem tam angai ati jeh chu, chuchu kitekah ahi chu. Nga chu atam le athi lona anei a, mihem chu tam a le chun kiveng jou chu. Sahang a kona kiveng jou thei, gal le tol a kona kiveng jou thei, na. Mi chu tam teng le, khat chun dukan bol in, khat chun pem khat bol in tin, khat chun hotel bol in tin ta chu, mihem tam a le, hita chu, kihing thei chu. Vang chu tam angai e tina kisei chu. Chuchu e. Then, 15na, jotho chunga thu atamin, chomcho chunga chem ahi mi. Hilchetna, chomcho kiti ham hing jat khat hi, chemai sat le tan jet jet a chem chu ahim jet bang jeng ahi. Chutobang chun, pankhompi ding neilou khat chu mi noise achangin, achung thu akisei tam ji e tina ahi. Mi khat chu, ipi ham apanpi ding, panpi ding neilou a le chun, suhmo khat nei le hen achung thu hi kisei tan theilou. Mi jousen sei in tin. Kisei panpi ding hoi ho chu min. Abang le sei jong kisei lou, asei a jong le min, khatvei sei a close kibol pai pai hi. Chuchu kiseina ahi. 16na. Numei le balke alhahna aphat le aphai. Hilchetna. Bal khu akitopi leiset a itu lut khah le ahoijin ahi. Chutobang ma chun numei jong mi phate insunga alhah khah le mipha asoh jenge tina ahi. Ahinlah mounu chu seiset a aum khah le alhunna te demna a hitia hi kisei ji ahi. Chi alhangpia alhunna te oimona kisei hi bou chu. Numei te langin, achanu teu chu, akeng neina min ahin seiset ti ngai le. Numei le balke alhahna napoh chu me. Nangmo kisep dan dan chu me. Tia hi kisei ji hin na. Hichi. Then, 17na, sima jong chang neh vangin jouva ngau athi loi. Sim gama jongin chang aneh. Ahivanga mun choma jou gama um ngaovin athi lo. Chuchu ipi tina ham tile, ahilchetna chu, hiche hi mi khat thil suhkhel jeh a, mi chomkhat chunga apasahna kibol ho seina ahi. Mi khat thil suhkhel jeh a, aji acha ahilou le, asopi, a u anao, kisugenthei ho seina ahi. Chuchu hi. For example, themkhat in thil khat kasuhkhel tah chu. Police hung in tin, investigate hung bol in tin, ka insung mite na, PPA le police station a kouvin tin, chutobang phat le chun. Sima jong neh vangin jouva ngau athi loi kiti tai, ti kisei ji. Eiho langa ipi ti kisei em tile, jong neh ngaovin asai kiti chu. Naja ji vem. Jong neh ngaovin asai kiti chu. Amani hi kibang bang ahi. Hiti ho chu kiseina ahi. 18na. Songpi songcha na theh in, haosa chaga na theh e ati. Chu, hilchetna sim u te. Songpi lentah tah ho khu, song neo tampi in atheh. Adou na, angap tina chu atheh. Chah kheh ji ahi. Chubang ma a chu, khochaga ten jong, haosapu chu, akithopi uva atheh jiu ahi. Chea, haosa khocheng mihon haosapu chu adom uve, ason uve, atheh uve tina ahi. Hiche thuchih in aseinom chu ahile, nang le kei in jong, ilamkai te ho, itosot diu, ikithopi diu, eiho vanga mong hat diu, tina ahin. Chutobang ma a chu, ipi ipu te ho, inu ipa te ho jong, ana toh nauva, eihon itosot diu. 19, gul in lut vang akithat in, mihem in lut akithat poi. Gul chu in a hung lut le kithat chu, hijeh chun mi atha thei chu ama chun na, kithi thei chu. Ahivanga chu, mihem chu, mihem khat in a lut phat le kithat ngailou chu. Chuchu ipi ti kiseina ham ahilchetna veu te. Gul chu mi that thei ahi jeh a chu, insunga hung lut le kithat ji ahi. Ahivanga chu, ngaidam thumna ding mun khat a iche ding teng le, gul la kihilouva, kon eithat lom ding ham, tina kisei ji ahi. Hiche alhangpia, ngaidam thum dinga iche ding phat le, chena ding hoa kisei ji ahi. For example, mi akicheng in, aboi tauve, akiguh thoi na. Ahile, tute lam chu, tute lama chu kache ding phat le, kichao chu. Ipi lo diu ham na. Kina anom kha dam ta kichao chu. Chuphat le, tute lam la, ahen ho chun, ipi sei ji uvem tile. Gul in lut vang chu, thi in tin, kithat in tin, mihem kei chu me, mihem in lut chu kon atha ding ham. Iche diu chu me, tia kisei ji. Oh, chutobang phat le chun. Then, 20na. Sakhi tup lel in ngalchang atup e. Hilchetna, mi khat in tup khat anei, ahivanga lolhing talou. Ama chu kigo pha kit a, asang jo atup kit chu kiseina ahi. Hiche thuchih hi alhangpin ki-eu lahna, ahilouleh tonna lama akimangin ahi. Chuchu hi. Tunia Gari neo khat cho ding kagot, kacho doh lel kei. Ahivanga, era katia, DI khat cho ding kakigot tia. Chuchu nijat kium ta cho na. Ahi chu nangin, ipi dan nangin nei nuisat dem tile, ka capacity, kacho jou lou ding hi chu, kei kakigot kei chu nangin, cha chu nasei thei hi. Sa kitup lel in ngalchang atup e tia, gari neo ban chodoh tho lou a, DI naga tup. Ti ho kimang na, ti ho kimang ahi. 21 na, achan ne talong atile akilo khu e. Hilchetna veu te. Ima khat a masa tadi inge tia, ikilo chol chol le, kisukhel gam a, manlou kiso ho kiseina ahi. Mi khat chun, kimalap behseh jeh a, achan ding khat chu, achan lo teng le, hitia chu kisei ji ahi. 22 na, humpi ni lhang khat a aumkhom thei poi. Hilchetna, humpi ni chu lhang khat a aumkhom lhon le, an chule toupha mun jong, area na, kichuna a gal um ding ahi. Chutobang ma a chu lhang khat a mi hat, ahilou mi len, ahilou mi minthang ni aumkhom le boina aum thei je tina ahi. Chuchu simple tan. 23 na, mitkheu gal in atomo ni le aji acha atoh e. Mitkheu gal kiti hetna uve. Taku tiu huna, cho kasen. Taku ni ho langa chun, taku in mi hol in, aholmo ni le aji acha atoh e tina kiseina ahi. Chithak khat ahi. Hilchetna, mi khat dinga thil khat ingaito a, ahithei lou teng eiman, eima sum le pai kipodoh ho tobang kiseina ahi. Vetsahna, Pastor pun, Bible sim ding hin olo tia, namu lou phat a, nangin nasim ding ho tobang kiseina ahi. 24 na. Khat jun che jeh a jun che 10. 10 kiti 80 pao khu kiseina ahi a. 80 ho lah a chu mi khat in jun ache le a 10 chu jun che 10 kiti ahi. Chutobang ma a chu mihon khat sunga group, a group of people tina ahi a. Mihon khat sunga chu mi khat in mitmona nei le chuche mihon pumpi chu, chuche group of people chu minse jeng ahi, hitobang ho chu kiseina ahi. Tun school a jong chu class 10 ho lah a chu mi khat chun, boina ahilou le mitmona nei jing kei le chun, tukum class 10 ho hi kiti ji chu na, hitia ho kisei ji chu kiseina ahi. 25 na, ngalu lo in tui suni in, ngachun ngahan athi lo e. Ngalu lo kiti chu la, ngali lo jong ti neocha chu na. Ama khun tui suni jeh hi, ngaha chu ngalen hi chu, ama khu thi thei chu. Chuchu hilchetna veu te. Ngalu lo hi neocha ahin, ama tui suni vanga chu alen, ngachun ngaha thi thei ahi. Tichun, milham maimai khat in, thil suhkhel anei jeh a, lamkai pipu ho, lhohsatna, ahilou thina soh thei, sohdoh thei, tina ahi. Tun, nang le kei chu imacha hilou chu. Ahivanga chu, ipi ham khat isuhkhel lai le, inu ipa min ahouset thei, inu ipa min, hoilam khat na chu kouva suhgenthei na um thei hi na. Chutobang chu kiseina ahi. 26 na, ningju aisa neh ni le mi laijon. Tonglang gulang lu, nalup ni le kei laijon. Ningju aisa neh ni le kiti chu, nopsat ni le idudu ineh jou dong hinkho iman kom le na. Laijon ti chu neh lou chu na. Sopi sanggam ahin. Chuchu hilchetna veu te. Mi khat chu hithei pet le, asopi huilouva midang toh nomsa khom. Ahimo ni teng, asopi tailou, midang umlou ho chu kiseina ahi. Hijeh a chu, inop ni jongle, isopi haimil lou ding tina ahi. Tunia mi khat chu, anop nop a, midang toh kipol, business jong bol khom, an khong, tui khong jong neh khom, adon khom, ti taute. Ahivanga apen khompi, asopi unau chu, adammo beiset jongle, cheng khat cheng ni jong kithopi nom lou. Ahivanga chu ama chu, for example, hospitalize hitai. Koima don ding. Apen khompi a unau mama chu. Na, chuchu kiseina chu. Chuchun ipi seina ham tile, inop ni jongle isopi unau haimil lou ding. Tunia nang nabol thei a le, nasopi hahsa chu nakithopi ding. Nikhat le mihem chu phatcha hithei jou lou hin na. At one stage of life, nang jong chu nung sa, hahsatna nahin to mai thei chu. Chuni phat le chun, inja, igol pai pe het le, ei pai pe khen kiti tong mama chu na. Chun teng phat le chun, nasopi nu nao chu, nang dinga chu hung kisalel ding tina chu. 27 na, nu thu pa thu ngailou a na lo a e e. Na lo kati chu na thu ta kilou chu sei hin na. Chuti tah chu hipon a meaning um hi. Hilchetna. Mi khat chun nu thu pa thu angailou le alolhing thei poi tina ahi. Nu hilna, pa hilna juilou ho chu lamvai ding, ahinkho jong genthei ding tina ahi. Chuchu lang ho din thei taute. Kom khat chu bang sea boipi kei nungah khat chu na. Nanu na pan sei de to kanao. Bol hih in. Lekha sim te din ati. Na. Na ngailou, na ngailou. Class 10 na pass ta, na jinei ta chu na. Ipi na bol doh di. Class 10 pass nalai, na jinei ta. Na jinei a le, na jinei chan na vang ngai ta chu na. Ti chu le, na lunggel sangtah na nei ho chu crush, na, crush. Macha umlou ta chu. Chu tong chu inu ipa thu ngai ding. Chu chu. Na lo e kiti chu lolhin lou ding sei nai. Chu chu nu thu pa thu ngai ding. 28 na. Saisou koi jum a hem a, hem a ham, sohlu koi hol a lum a ham. Hi, paochang ho jong hi, agamkai, gamkai a neo ne khat kikhen na. A grammar adih pouva le chun, alangkhat a paochang ho jong hi, kho behseh pon na. Paochang chom chu neilou, nei lai seva chu vocabulary kihou ding tina chu hi jeng in apha jo ahi e. Chu chu ipi ti ham tile, Saisou nahet nau chu na, thing hia ling nei pa ho. Ahilchen an sim masang kate. Saisou ling hihen, sohlu hijongle, ama le ama hung kijum him. Saisou ling jong chu, iga che uva iga ho lou lou chu ana. O, iga hem u lou chu. Chule sohlu jong chu ama le ama hung kihol lum ahi. Tichun, mihem, ami doh ding chu ama le ama akihabol angai je, tina ahi. Mi habol vangin koima ami doh poi tina ahi. Banga chu IAS exam hung pass ding, or IPS, ahilou le officer len khat hung ding ho chu, anu apan atoh jeh ma, atohsa a mi doh umlou pe. Ama le aman, kigel lha chi, chi katup ding tia na. Hicha khu mi doh, chi chu kiseina chu. Sohlu jong chu, iga che uva iga ho lou umlou. Saisou jong chu koiman chama ga hem umlou. Ama le ama hita chu, hung peng ahi chu. Hijeh chu, ami doh ding ho chu, ama lungsunga kona, ama le ama kihabol. Ama le ama kisem ahi tina chu. 29 na. Na ki-on in na kijang aseh mi. I-on langa, na ki-on in na kijang aseh mi kiti le na. Kibang bang hi in, hilchen an sim kate. Hiche thuchih hi, nu le pa ho hijongle, mel in na. Amel in nu, anu le pa chu mel ho hijongle, chate hoi silsel ho kiseina ahi. Chule anu le apa them hihen, mi mo jongle, achate mi thei ho jong seina in akimang in ahi. Umdan chu tunin mi khat chu disability nei tai. Achate chu pura normal ahi a le chun na. Na ki-on in na kijang aseh mi ta, achate bang aphasoh nauve. Chutong kisei ji hi na. Chutong chu kisei in, mi khat chu mitmo sesu uva, ahivanga chu achate phatna jongle, chu kimang ji. 30 na, numei gilou le meivang nisa, ti hi. Sim masang kate. Meivang nisa kiti khu, meibol kiho doh kah a nisa kimu khu kiseina ahi. Chu lai le, na, go chu lai le, meibol um in, mei chomkhat ang kiho doh kah khun nisa ang kimu pa khu, asana sa hi. Chuchu meivang nisa kiti hi. Ama khu asat asa ahi. Che meivang nisa chu asat asa ahi. Numei gilou jong athoh hah jeh a chu meivang nisa toh kitekah ahi. Meivang nisa asat banga chu, athoh hah banga chu, numei gilou jong chu athoh hah jeh a chu miho chun meivang nisa toh numei gilou chu atekah u ahi. 31 na, kana kaleh pha hih e. Na hi na. Mi apha jong na chu, ahivanga chu, alhangpi a chu kipha poi tia kila chu, in general na. Cha chu, ahilchetna vet sim masau te. Mi khat in ajo lou ding khat, ngapchatna thu asei teng le hitia hi kidonbut ji ahi. Leiyin na ale kha lou. Bangma chun najo lou ding sei hih, bol hih in, tina ahi. Lei hin ina hi ale kha lou chu, ale phah jou lou chu. Chubanga chu umdan chu mi khat chun nang hetna jong chu pass dam pass lou dam tin jao mi khat chun, kei vang first division a kong de tile, inuija lou de ong. Chera, kana kali le kapha he kiti hi chu. Chu tong chu kiseina chu. Ahilou ding khat, nasei a tina kimang ahi. 32 na, gul chu kha louvin gul gu ahipoi. Hilchetna penge. Hiche thilha sa tohkhasa ho seina, kiseina ahi. Thil hahsa khat chu atohkhasa bouvin ahethem in, atohkha louvin vang ahethem poi tina ahi. A bitter experience tina ahi. For example, mi khat chu agilpi na hi lhakhat lhani lhathum kijen. Ama chun, mi khat toh kihouna, mi khat in, che gilpi on, che gilpi nat pen ta ipi tile. Ana lou pa, ana gilpi nat hekha lou pa chun, ahethem lou chu, ahahna pa chu. Na, hijeh chun, ahesa pa chun mi advice abol thei chu. Amaho chun sei thei ngol ipi sei uvem tile. Hina chun, nahet phat le, nathoh phat le nahet ding chu. Gul chu kha louvin, gul gu ahet ngai lou pi, tia chu na, kisei ji. 33na. Jong in ama tokhon kimu louvin, mi tokhon aphoh e. Hilchetna. Jong tokhon khu hoilou ahi. Mi khat in ama hoimona, ahilouleh mitmona hepha louva, midang aphoset tengle hitia chu kisei ji ahi. Eiho langa hin, jong in ama mai, na, ama mai kipho louvin, ahilou ama mai kimu louvin, mi mai pho ti jong kiti. Kibang bang hi apaocham tu hi athuchih hi. Hijeh chun, in hilna khat kikhel lou. Ahivanga mi hilna khat kipho. Achi phat le chu min ei hita chu in ho ji hi. 34na. Khum in kha akhel ngai poi. Kha kiti hi khalhang ahi. Khup hi khalhang sanga sang thei talou ahi. I khup chu iti san ta dem na. Na tua jong sang thei dih lou chu. Na khalhang chu sang thei te chu. Hibanga chu chaten nu le pa, ahilouleh pi le pu ajabol lou tengle hitia chu kisei ji ahi. Nangma sanga tahjo jabol in tina ahi. Amaho sang chun in ihetna asang deh poi tina chu. Khum in kha akhel ngai poi. Inu thu, ipa thu, ipi pu, isanga tahjo, ahenchang ho thusei ngai ding. Achu amaho chu they are full of experiences. Na, alai jong chun iti san ding ko jongle khalhang khel thei talou chu. Chubanga chu, na phep kisei in, khum in kha akhel ngai poi tia kisei ji. Ahile, tunin, paocham tu hilchetna neiu chu. Chanin chai ta hiu tin,